Kuki Khutlai Paiba singna Jiribam the chathariba ka henba Thouong Amadi Moirang Police konba mapham singda Afspa Nouna Thamjillakpagi asi yaningda phongdoktuna ngarang numidang Moirang Municipal Council na konba mapham tongan leikai ki masing yamlaba Meira paibi sing thoraktuna Moirang akoibada Meira gi Khongchat amag Chatkhre masing yamlaba Meira paibi sing adu magi leikai dagi thoknaraklaga Moirang lamkai de punki Moirang lamkai de ngaihak pullaba matong Meira gi Khongchat adu chatpa hoki Khongchat adu Moirang Kaitel Moirang Jiribam leikai Amadi kiyam turin ban leikai phongdona laklaga Moirang lamkai da lamthongpam oiki Khongchat adu da saruk yakiba singna Moirang da Afspa Thamjillakliba asi athubada handokadabani haiba kholau kaya lauki Meira gi Khongchat adu da Jiribam gi Thouong yaningde athubada lengakna Lal Lushilu haiba kholau kaya amasu lauki Khongchat adu ga mari lenana Mampil gi president ke Padmabatina hai Manipur gi saktam ngakpa ngamdaba Miyam gi mihut sing masana khangna fam thadokadabani Moirang da nauna thamjillakliba Afspa asi athubada handoktrabadi maduda thorakpa afafataki tekchak pamba Manipur lengang apugadabni haina mahakna makha taki Haukita aikoina naran sinada kuki maphaba matamdadi adugumba sarkar gi lairiba angam mathok sina thadoko haibagi matungina aikoi karimata kuthadana mapimaron sak hokijana mapimaron honga adum thadoki adubo ngasidi aikoi gi asengba maitai gi ida kutharakpa aduga hairiba misam kaisu khangjadaba innocent adugumba peiba angang yauna nupi taruko izat temchengna baga loina ngasi mihathina halaga thadorpa asigi mayokta aikoina ngasi mag moirangi akoibada leiriba imaibel ponmak na hainaruba haunaruba naidana ngasi gi protest si tawbujabani aduna maram oraga ngasi mag senten gam amadi state ki mapham da thamjaning ba waphamdi ngasi maskhinak singda leiba kuki narco terrorist singi combing tawi na hairiba pose ngasi aikoigi state force yawon biu aduga loinana hauji pistok ta lairiba adugumba isa singsu yohon biyo adu nataba taragadi bombing tawi hairaga karima da kuthada da kulai matik sana pairaga ngasi maitaibu haningma matamda hatpa aduga puningba matamda phubai mai thaningba matamda thabase aikoi khangma ngamde